күннен сақа сірі, сарғылақ саңа жыл бұт үйінірі үсірі күн қалады ғоттыр. Онтон бігігі, ражы бұт үлеті тоқты бұт. Бұ кемтен сағыланы хігі, 2 частын 3 час кәдері, тетім чағығар кем кейті беріні. Көріғыт, онна істағыт бігігі ғас фергүлі бит, 32-00-616, онна 32-11-616. Студияға час ұстата, ғытачы туяр Андреев өлі лейбін, онна бігігін күтті, бірге, эфир бітін, тахаралар, режиссердар быт Николай Слепцов, онна Мария Новгородова. Үті күні барғытығар бағарабын, онна алыптақ, саңа жыл настроениятын, істәтчер бітігер, көрәтчер бітігер. Бүгін мен студияға 2 ғылжыттақпын, ол күрдің бастықы ғылжытын бастықы түхімәққа, тенді 2-сі түхімәққа бігіға әрбірттірі ғылжыттықтыра. Білгіннәрім, бүгін бігі беребіт бастықы түхімәғар Наталия Климентьевна Барбақтырованың ұрдывыт, кені бәйті идетінен юрист болар, онына білігін адвокат көмілі хәчітінен үләлі елдер. Наталия, өте өкіннен кәлін әр саңа жылынан. Настроение қандай? Настроение тұн бұл долғы тұлақ, конечно, потому что ағаяқ күн қалы, бұл саңа жыл бүткелдері олиген болығына аймалғанына қоғыз күндір. Ага. Отаги идагат на петнесте, ганиганан бу сыл бүтүүтө биле жылларгытын сабан каянди жоңго үрүнү белектен деп көрдүктө. Ага, жара Наталия бен тускунан бу сахабытсерин олуктоктургар билгиндер. Эн юрис идетин бен багаран туран талбытыңдо опсайнан кайда кайда. Мен буларга тох бу юрис үлетигер бен ага багаран туран мен кирбитим. Бес жыл ұстата Якутский, ол ғана ЕГУ-ға үйренін ақпетті, білген ұсуфу ден болан тұрар. Бес жыл очына үйренметтім, идебім болағана бейім, білен ұчылы еттіққына асозынан натал бұтым. Соға еттіққына кәрірдіқтен болағана, маңық справедливост, справедливығы болағана өрі тұтуқпын бағар ашыбын күрук. Олады кемері көміскен, кемері бұрабын, білмәні көміскүрбін, ақсарбын, еген ұрқаттынаны көбілбін, күрірдіқ біттен. Алхем болана бұ осколаны бүтір әйттағаны сразу өйбір тұқтен кірбіте, юридискеге кірекпін бағарабын ден. Онына ол сағына, ол бі екі түгінші түйетке бітірдіқ бітте осколаны, ол бітірер біт сағына наға актуалны еті. Сақалы еттіқына тұқтен болар өйті олар. Кәке бары юрис өйір ағар бара хатыр күндігі әді? Ол ағына наға актуалны еті юрис, онына экономист тұға. Енгені наға конкурстағы әді, ол да болар өйріққа керен наға чөддік әтінге. Бүтерен бұл әйт болы аджабын. Бәм үлілі әбітім 10-тан таққасыл болы. Бастан маңнай болығаны мен тоқ ғызарсына тәрілтелер көлілі әбітім. Министерсталар көлілі әйт жібітім. Муниципальны служба көлілі әбітім. Государственны служба көлілі әбітім. Онтан бұл 10-тан таққал үлілі әм барамын қайдағара бұл профессия бар. Оларды келдері әкпен бағар бұтым. Оларды келдері әбіппен бәм тұқты қайбе бітірліктағы үлелер болаққына ән руководстволақ болағынды, олады ән кем әппетінен, қайдақ әппетінен оны көрелекті аққын. Ән маны күн дедіғаны оны күнықты аққынды. Онтан болағына бұчағынай практика дейін болағына ән бәң сөбілер қолы бұра үләғын ұланғын бәң үлелекін сөп. Сәп олады болағына таланылар болағын. Таланылағын. Құлабыр бұл келі еннір келелілер, қанны кірі бапыростақтар құлабыр. Ән бұпыпыр ұғыға сатыбын, күйе бұн дер болаққына ұлсағын құлабыр. Онтон құлабыр табылы бат болағына мен напрямуы табылы бат кен әтіған. Олхен болағына манна бұ бардаққын бен. Олхен болағына бұ чағынай практика ден дегене ұрақан хоғыз әбіт, потому что ән джон әтерінен, джон әппіне әнді баққын, имені әлбәқ салағы өлелеген. Иннегінан боллағына ұсты қоғыз әбіт. Чем тәрілттіға өлелер дәғір деген атым, олар ән мен наға сөбілі әтім, маңық бәйім бас білер бінен өлелер наға чүкәй әбіт. Жәріттен бұ адвокат көмілі хөтчөте болаған де, опсанын адвокат тен кемей, бұ юристан ұратыда ұлақан болуқтақ. Оны әппетіне дағаны. Онтан бұ адвокат, онына юрис ұратыта дейін болағына, адвокат сен бір юридическе өріқтәк болуқтақ. Хеп, ол болан әбәйіне, хокон бар, бұ хокон болағына аб адвокатуры и адвокатской деятельности дейін. Именно бұ адвокат статус, адвокат статуса дейін үрдік көнері юрис тағыр. Доға дейтаққына, бұ болағына адвокат ұғылымны делалары көрін әп. Ұғылымны делаларға күттіген сәп, ити ивыстарға, сизоларға, кене доступтақ, то есть босқа көңіл керер кіқтақ. Оттан көнері юрейін, онны бір аба соқ.
Ага, корочкалах болар, бу адвокат. Ага, адвокат болгана эйге үлелир эйгете кең болар, көннөрү юристтагыр. Онна бараба элбек болар. Вот. Онтон бу мен Дармидонтов Тихон Вячеславовичтен адвокат көлелі хиджабын. Бары біле біткен. Ага, білергіп болы, юрист сөбеті денге нарқыттар. Ага, шо байтык бастыпайдыр. Кене боллағына бұ адвокатынан үлілі әбітәме 5 сыл болы. Мінгене хакер біппіттен отой өребін тоғы дейтіққіне кене бейтін идетін наға сөбілір. Ага, исі хиттен сөбілір, онна бұ сөбілір кейі некеттары, үлетін сөбілір кейі некеттті үлелер болаққына бәң әме білі, онныққы үрдікке тардығығын, әлбәғі сөбілеққын көріққын бағарағын. Олейін мен бұ адвокат помощнигынан именно опыт ұлары бұн, қайдық үлелерін көрі бүн, опыт үлестәрі бін үләға кейіп бітім. Ага, бұ ханға үлеләнері біт сыл құрдық болы. Сылы кайбата. Сөр. Опсаның бұ юрис, онна адвокат тен қайдары біле әттәқтеріне кей қайдары толланыр, де, онна олана естек іде боллаға, де. Оны қайттақ кей етеннік адвокат болары. Қолы бұра олық қарсы оқ болық қанады, ол қолуыны жылылыр әңен көрірген, қолы бұра арас ұрған жылыны ұлсықын өп болады. Бұ кере аңар кейеқа қолы бұра. Ким барыр болбады болу дегені? Ага, этен аға септек бапруғы ұйыттың, тоғы дейтек қына мен бұ тәрілті біттен ұрайан барыр бар, ага, чугас аймақтырым, доғыттырым, шөйдік тол күйдатың дұ, наға ғырақан үлі, жақтар кейеқа ұстықтақ үлі болар дегенір. Оны болағына мен тоқтен етекпен бағарабын. Қолы бұра, қаз берді үлі ғырақаттырдақ. Қаз берді үлі ұстықтардақ. Оларын болағына ән бұ үләғін таптыр, оны істіңдік сыған нағыр болаққына, мен ана бар бардын кыяр котор кыхтан аган дегенибин. Оны колобрате уголовный делдары мен эми ханга биле үйрөтөн эребин, ага аны ток колобра мен бу БМ адвокаттан этеретим. Эти уголовный делдар нага устуктар ди. Хаддах манны кихи кыян санаатынан биле араскы тебес бит жандар баалар ди. Алгас балылан, алгас колобра Игіне ра ситуациялар балдыр. Бұ олыққа, онныққа кербі жонға білі көмелі әр болаған де, ән защитник болаған. Бұ кейіні көміз күйгін. Қолы бір алғас байылан білі, жылаға байылан әме қайығы керен қаларын мәме тұқ мәменінірі дейбін ағыт. Онныққа түгеннер балдыр. Онныққа ән көміз кәңгін, бұ кейіні қолы бір тахардаққына мен набар нағылған күйі дегені бін. Қайдары мәннің ханатым де, лабирин құрдық әп, онына білі ғылжағын, онына тоқтары ариян ер болан де білі. Баран яған болады, түкілістері ариян. Дағын тірейіне болу де, ме білі, бітегер жылын қайдақына, күрджік қайдағына да, қолы бара кейінтен ұлған дұғыйыны ұлар болан де, әнке яқы көмілі үнгін, оныттан бәң профессионал бұғытнан әме үйінер болан де. Онтан жа бұ, арай қолы бара бұрыйдақ кейіне күтті үлелеген, әме бар болған дейі практикалатығыр. Әне сұғының қайдағы өпсайынан. Сөп, итінікке, іті вопрос әме әгер айпақ күт, әме әлбәқті айпыттар арай бұян бұры өңір бұд кейіне көміс күргер, собағын қайдақ болуы дейін. Онны мен маннық тен әтекпен бағарабын. Бұ манна бейі үлевітігер адвокат әме бейді клиендерін бейді талар сөп. Бейді талар. Тұталар дейін қолы бір кәлін әтер болаға дей, ағастық кепсір жалатын маннық ситуацияға түбәсті, маннық қайдақ қына бұны еден. Оны болағына, мен де білін бұ үлелі хиджер адвокатымен опытта, оны кене көрін бейім маннық иструк бұттан көрін білебін дейір қолы бір. Сөп кетер дұйлы қайдақты, білі бәң санағына, психолог құрдық болу. Примерна таяған ол күнан баран ән кенене қолы бір бұруйдағын да иін көміз көк тәқін. Ән талбыт болаққына бұ кейіні көміз көйбін ұлсабын дейбіт болаққына ән бұрыдағын дейін бұ кейі бұ маннық түбәлттіға түбәспетіттен тарықтақын. Білігінен бұ үләлі ғылжан көрдіққына бәң састы, қолабарати адвокатура қайысқатығар түхіл бақ ұтчат бары, сақа ұтчата, қолабара наға тоқ иде деп әтті білі. Тоқ жақ қойабы, әте марын әппіккерділі юристан тағыма үрдік болаға де. Оны түхі әдір ұтчат әте өттігер барары. Әдір ұтчаттар балылар әбеті, әдір ұтчаттар балылар. Онына болағына, әр кейі әлбе қоғысы бет, бұ адвокатқа, оны күджік білі күргіттар білі ұрыт следователінен үлі ләбет, енекте правоохранительный орган кеген үлі ләбет жаннар бараллар әбет. Олады білі уже опы тұран бараннар, уже атын
өттүгөр бар болалар. Бастан суд өттүгөр болалар, сокон өттүгөр, онтон жон өттүгөр, жону көмүскүр өттүгөр, опуттак болалар. Кеги оттон суд кемигер уанна биле түргенник толкуйду оккор ийм болуккунаады боллаады. Толкуйдур, хайыр тугун түрген болуктак боллаады. Баттаганныгары түгенне туугар эден эттахтарынан билем, эппетин олог билем болуктак. Оладан элбага билер болуктакын сокон өттүгөр, олокко даганы да. Аха. Сөп, онтон биги бу беребит Натальяны кытта бастака түхмегар бу адвокат идетин, юрист идетин кепсте олорабыт. Онтон иккис түхмекка биги же бу саңа жылы көрсөрү олорор жон быхытынан саңа сылга каннык сокоңга уларыйлар балларын эме тарыяр олорабыт. Колбура манна биги соппар дарган аллаг эхитнерилер дагбитта. Угу. Больничный лист туганан кепсетиях бит. Мантаханан бу өссө даганы уларыйлар баалар бит. Социальный сетим өттүгер. Чети уларыйлары беги беребит эккес аңарга тарыях бит сөп. Угу. Жарантон опсайнан бу тохтен айтарым бытым. Үлэгэр кере аңарга ырхаттар Джекер Генгер холобра, рахаттар көрсөбөктүн да. Күнү бою улагар жар болланды. Анда мен бем эки болорун бүгүнүн оглоокпун, но кеги боллагына токти кайбы үлөлөр боллакканы, аны үлөгүн сөбүлүр боллакканы. Мен боллагын үлөбүн хөбүлүбүн хөп. Үлөбүн хөбүлүр, хөбүлүр боламмын. Бу Джекер Генмин аны үлөбүн сетимнибин. Тенге сетимнибин. Олин мехо улахан мехи оңорбот онна бу колабра теңге үлелер тугун боллагына эме курук мигин маннык поддержкалыр. Ага. Олин. Ага. Сөп. Адвокат буна тебин. Ага. А, сөп ага жара. Биги ыйтылары ме лыкпыт доктор анан 32006616 32116 номерге эриярин. Сөп онтон колабра эн ордук каннык жылалары көрөр күн хөбүлүгүн. А. Мен билген уголовный жылылары көрбеппін, той қыны мен статуғым өссе хуақ адвокат статуғым, олейін мен гражданской жылылары ылабын сөп. Муманныққа боллағына семейне спорғыдар балылар білі арақсар түгеннәрі, әбетер бұ элементілі өңігер, бапростары айталылар, сутқа берселілер, әбетер боллағына бұ қолыбыра, бұ ғотырдағыта әлбәқ оғылағы ия кәлін көмелістен көрдөс біте, кені боллағына субсидия берілі біте біт. Ал субсидиятын суда бола леголин эддеттен кайдак искоттагын эппеппин ал болан баран бу субсидияны сыйга берилди бит аны көмөлөс аны кайдак быгарып бар ди. Сөп биги реклама кенттен салгык бит сөп бу жылалары бигиннин бирге болом. Күндіз тәчербіт, көрі әчербіт, бейребітін салғы бұд. Бүгін бігі студия бұдығар юрист, адвокат Көмілі Хөтчуте, Наталия Клементьевна бір бақтығырова кәлін ұлжытты олырыр. Айти реклама нені бігі кепсет олыр бұп бұд. Қанық жылаларғы ордық ұлсан үлілігіні ден, ол атайын жек әргенде мүккөрігер, ол бұра үлілі хаған. Онна договору холобра толор батох обязательства бден барди договорга олону толор батох жоннор келенеме көмөгөр дүүлөр суд через естерин лаллар эбетер өңөр батох үлөлөрүн оңоттуролор эбетер бу оннатын ара сфера холобра трудовой гамия келен көмүс каятчылар эми көмөлүхүңдөн көртөбөчү ордук этеттүгөр чогуна кыйылар боллуга ди эти кайыскаларга. Ага. Онда эти бир керең ары кепсеңиз битиңди. Ага. Ага, кини боллагына ол элбек оглак ел ол гылы эди. Ол кини боллагына субсидия государство сударствадан ылбыт, он тукта ол сыга агылы бытын миха көмөлөс дебите. Ага, суттан эребин дебите, аны ол бу суттан бу суд бут болуктак. Пока тохтен суд баарын ыларын билбет болох бити. Эник элбек оглох торгагин мен эки хиб болорм бытнан эми көмөл хасатыбын той якына ого бопруга бастаку көнгө торохтак дияны. Сөп. Жарыттан ти саңа соконнар бытыгар кирек кади икки тахинча сүрбе икки сылга колбарати хагалатыкка соппардар. Га, ди, темир көлө өттүгөр. Мен эме бем соппар бын хэ. Ага, олин буллана бу вопрос мен мехам интересине. Бу олунне бастыгы күнүттен буллагана саңа уларга кирер, икки тынчы өрбек келтен.
болгучалак технический осмотр ден бар эте. Олата диагностическая карта ылатчыбыт, би технический оңорон барын. Технический карта оңоттурабыт, оңоттурабыттан септе гондук терилтелер баалар оңороллор эте, онны буманы ирдиллер эте. Билигин буллагына онник ирдебил доктор. Именно бу масыналактарга онна мотоциклисттарга. Олар әрі олағына бұ грузовой масыналарға, ұлыған қымталақ, автобустарға бұ ердебілсен бір қалыр. Оны олағына қолыбыр бұ ән масынағын атылыр, әбеттер атылығар болаққына бұ бұлғычылақ технический осмотр ғым бір ағықтақ. Именно бұ ұчокқы тұрырғыр. Онтон көннөрү сылайы биле ахыктагы битти, ол боллагына токтунур. Сөбүгө эки ити кидде диллер, ха бистек кара өтө күннөн дарабаларың. Дараба, ити беребин да. Наушник кем баалстык? Бу уаттыс кваталга инбедит кете баратты. Онно болла кастагылаты бу эстафеттен бир жер кисин акраны жаны тоңорун бите. Онны бир сылы сылы менен работа да. Бу кайдан ник болуша бит. Сөп. Ики сылы менен работа. Ага, ики сыйтыны лабыт. А, дорогой. Эрени саңа жылына. Саңа жылына нехенеме? Мен эти үтте кыты бай кеген булабды. Хаттан юристи болар гына. Жибере ки бере деген мен ни тар гына бу. Эрке окуандар көбөр тикилдер эрке ким кайта кумул окун сөбөй. Оборонун муниципалдын образование болгон гүлдан баран бу болну ошо бериге федеральный сокоуна хүбөт оксуз хүбөтсүз пудуга содействие развитию сельского хозяйственного производства один бар. Мунун бей тоотор бут бу кротоотор бут недектер кенере тек асылсын салатына содействие дан эле келди. Токтоп жана да катчылары да жок. Мунун бул организация ден тылына ураттар атамын. Эрилер атамы кыйбатым короче. Онуктарга тоону көмөгү орор кек таакын да жүрүш бирокте кыйты. Эл түмөнгөдү ким кадар олоро оргунан баран бара жүрүш болбатакта. Ону эн туак кенен сүйбөнү бирин. Мен мага тимогим. Сеп мактал болуктан этиккес ыйтыга петеха она вопростары токтото жөөк кади. Ага, биреме бит гым бай. Ага, этиккес ыйтыга. Эккес ыйтыга да сокоңга кайда олор ыйты келдер ыйтат кенсе. Оларды кирер киллерге колбара адвокат кеге тохаме тугоңурун септо. Ага. Отан бу манна боллагына сокоңга уларды келдер устук. Ара баарын нетебин хеп. Тога жетеккене боллагына элбек багайы маннык түймектер көсөр. Ага, кастаганны терилте бу маны баарыннады. Сөпсөһөн кулбара эти орган местного самоуправления бастан маннык ыдар хеп. Ага. Бу маннык улардыгыны келдер эри гына бүтчен. Ага, онтуган булганы правительство көрөр. Онтон ча колбара сөпсөһө бит дегенге ми үрдүккө гыдар. Ол булганы кандык законга улар кирериттен, федеральный законнор баалар, сахасрин законнора баалар. Онтон бу устук огус болор. Онтон колбара улхан надалак болуктарына келен ыйталыктарын сөпсөбө берек пенсеп. Онтати бастакари бит истечи бит колбара тохтен эттеди. Инник холобный жылгада колбара ырахан жылыны оңорон бараннар условный. Ини буллагына тохтен этекпен багарабын. Бу мен бем юрис иде ну иделек битнен хеп жан боллагына келеллер онны колбара эделлер биги манны болон багарып дин хеп каз бидди ки колбара бейтин интерехин көмүскүр болла сутка биги боллагына көмүскечлер бит адвокат юрис көмүскечи кини көмүскечи оларын биги решение ылынмаппыт решениены судылар хеп судьялар эбетер бу присяжныйдар ылыналар олгин болганы бие кайдак тагарны эти жоннор мен маны кенет япын багарбын гарантирдур адвокаттар бар болалар мен каянда дине кыябын ден эннекетер кенер эти уктактар тогой дек кине кинлер багарбаттар судья багарар эбетер присяжныйдар багараллар кинлер бәлери көрүүлөрүнөн ага кинлер кайдак багарбыттарынан оннук болор аны бие кайдак таганы кинерге тон биги көмүспагар болгон сеп. Токпагар болгон сеп. Именно бу манна кийетиттен болгон сеп. Эбетер боллагына колбара иккистен били оңголуп жыла болгон сеп. Онна нюансын ыргел бахап дегине. Оны тон эти ток болоди. Например, да, холобура эге бир жыланы ылсам барангыт устук жыланда, ылсам барангыт олара жылга колбара кии олокманык бөмнен, ону
бу түмүге этеңге боларын курдук. Үлеліқтәк болады. Қолабыра қаста жылыны тәңінен ұлам баран бардығар хүйірі әтчерді әнеме ұстық болады. Ол ең өттін ағаяқ жылыны ұлағады. Әті ұқылуынан жыларға наға оңынық. На он беремен габаралар, хэп. Бу гражданская делар ары кемче огыз болар беремете. Ол кынан баран жоннар эме тохтен этеччилер бу бир егер барда баһарлар доден. Онны кеме болбат, бир егер түргенник баһарлы бат. Той кына бастан бу төкүмөнүн оңорон суутка берен, суут чыгылатын аныр. Онтон чыгылатын анабытын кенеттен ол решениен таксан эме сокуңга кирен надо, хэп. Бир егер вступает в силу ген. Ол ген сок ухан хер. Беремете. Сөбдері тібігі тиғас мотор тұғынан әппеппет, онтан өссі соқуымыдығар ұлар елары көріп қара әйіл. Әп әйіл кеттен болағына білі балнишный листар деннер балыры деді. Балнишный листы. Ол болағына ұрыт электронна онна кумағыннан қаячып. Нағайрай дәк болады. Қаз бірді кейі жол кумағытын баран балнишныйын бұрағыттан ұлан, бұрағығар бұрағыттан ұлан үлі бері әтшітігер тиерден де. Онтон білігін отой судырғы болуға. Той қана бұ болағына барды электронна болуға. Электронна бұрас балнишныңға кердеден ұйтар, оны сразу фон социального страхования ұйтар. Оны фон социального страхования ән балнишныңын төлір. Урут болағына үлі бері әтші төлір әдеде. Онтон фон социального страхования возмещай дүрді. Онтон білігін болағына напрямую оны бұрыс тойдық болар. Енегінің судырғы оғыс болуға. Чоғына қарчыта дағын түргенік түйер болады. Қарчыта да түргенік түйеға. Ол әйге кумағы құтып бұтынан төптірі дәрі сүйірбәккет, барыда бәйте напрямую электронна тиен тиер. Сөп. Онтон салғы да сөп. Онтон болағына бұ естіақтар ден балылар. Де қолыбыра естіақ жоннар күдігінаға әрегі көстілдір. Хорғы жоннар қолыбыра күрабаға естіреттен сылттан карталарын, әбетір шоттарын ұлан блоктан кебелер. Судебный приставтар. Онтон бұ саңыса қонуынан екі түгінші үрбекке ғылттан прожиточный минимум ден бар. Де ол прожиточный минимум екенлер қаянында қалырықтақтыр. Ола ата боллағына қолабыры ән шоккар, ән қолабыры есті аққын, бейон түгінші есті аққын. Ол бейон түгінші есті аққыттан қолабыры отча жаққа чылаққын де, оны бардың қолабыры тұтан ке әргін ұқтыры де, бұ ехім бардың ұлабыттен. Оны ән боллағына бұ саңаса қонунан кейенген заявлене ғор еқтақын, судебный приставтарға. Мен прожиточный минимумын қалырын ден. Қолабыра сақа сірегер боллағына 2-ші үрбекке ғылға, еті үләлер нәхеленіңеға сүрбет үхінші әтті өзекке құбай болар. Онтан Россияға боллағына еті прожиточный минимум 13-ші әтті мәуіқтіғы өнісі құбай. Еті не қолабыра қалырықтақтыр. Ән баран қынама хайыбілене ғыр еққынады, оны шоққын ұяғын, бұ шоққа мен маңдық да қуаттақпын, ден батчыра да қуаттақпын. Енегінен прожиточный минимум ұстуман деген сүрбектақтыр. Да? Хұрыйдағын әрі ұстыбаттыр. Кейін қаяндағыны бұ судебный приставтырғытыры заявлене хұрыйын. Отары еғеттен кірі сумма бар болағына? Шөтугар? Еғеттен кірі сумма бар болатын. Барын ұсталыр. Аха. Әбетар қасыр біргені қалық тақтен болады. Оғыты ол қолабыра маңық әтебінде қолабыра қатшы Крабая хочу лах полу ди, ехтен кра. Оно прожиточный минимум ховер ол бар була ди, прожиточный минимум один. Он тон эльба хочу того. А че кинер стух тахтер. Он че эбдет не баран хурюн надо. Ага, эбдет не баран хурюн надо. Он на манник тен субели хпем багарабан мин бем. Бу чугас да жандаром вопросы и петра бахтор тахта именно эти должник торгада судебный пристав тар ого пособиетен тутар кх тахтер дотен. Хуах. Бұ жақталарға нәне тәбін. Оғы пособиетін, кеннер қайдақта тиен тұппаттыр. Оны күміт болықтырына, әйге асыразы бұ судебны приставтарға тиенге саявлене тұғырен. Бұ мен оғым пособиеті, федеральный закон об исполнительном производстве ден бар. Бұ законынан әйе тұтар бұрап күт соқ, де таққатына төттір дөңінер ұқтыры. Дөңінер ұқтықтыр. Сөп жәрі. Оның аны тұран социальный сетімдер білген олық самай-самай тұқ жон болғын тұтын ұлар қайысқа болыға де. Әне қолвара бейі ұрбайындықтар бұдам ел бағыл өлі қамны ғыл жалылар етет түгер олар ей бары бітті. Әне олар ей бар болығына июль хэп отыя июльге болығына соқонылылы бұды хэп бұлырын именно IT компаниялар олығына болығына Бу олуне бастыгы күнеттен олар екі ирияға улахан компаниялар балылар де. Оларды эти именно Google егенден суткаға 500 тыгынчаттан тақсы әлбәкке екі ирер интернет компаниялары да. Қаяндағыны бу Россияға филиал арияқ тақтыр. Кендер әбәйінестері болар. Онны бұ сайтырығар тоқ
Россия соконун кэхэр информацияны тары сохтақтыр. Онлык тарар боллағына бу государство ылан баннан кебейінсіп. Бу манны компаниялары. Онлык олары екетті. Бу именно интернет. Эчі олақан бөдің тәрілтелерге. Бөдің тәрілтелері әрі. Ол бара Россия ханның әбет компанияда боллағына хақа хергер қаянда халалақ болуқтан дегенде. Өсі ханның олар елар балары? Өсі бұл бері кепсекпен бағарабын біле, бұл март айттан әмия кириға де ханы олар ие, бұл боллағына біле соппардар арғы иен баран тұтылды бұд моменттер бар болар. Олар бір аптырын білі бұстараллар, қайылар. Олан нұққа болығына білген олар екі ерияға әп, бұл марты еттім. Олынны қолы бұра білі аткастын алар де, мед асвидетельство не дем бар де. Сопардыр аткастын алар. Ол аткастын нақтырына қолы бұра білген кеннер. О, жолық бірем әбіт бітті дейлдер. Сәп, жет жоғына. Жетіне қадар атын кемге көпсітер біп болар аға. Күндіз тәчер біт, аны білген бері біт, іккіз түхімеғар біхеге үктен еқ біт, оның біхегеннен бірге болуң. Күндіз тәчер біт, күрі өтчер біт, бері біт, аны кіз түхімеғар кейрі біт, Наталия бұтын атарды біт, онына бігі студия біті ғар, атын ғылжыттар кәлділер. Бүгін бігі қа сатыбыллақ Эрджон, бұ сақа сергер атақтыңығын оңырын тағарар, ұбайды бір аттылар кәлін оңырылыр, Филипповтар, Егор, онына Виталий. Үтеу күннен. Жараттан бағалысты Виталий микрофонғын чугағыт, аға оны наушниктар күтін кәтін кәбейімде. Жарай, аң бастан тұн бұ кәпсеті яқпет ініне әті яқпен бағарабын, олы тұртын икен бірге түрі өбіттер, обайды бұраттығылар, онына бәлірі сөбілір қайысқаларын болан үләлі қамның ғылжалылар. Хөп, кенлер бұ беге тымны күхіммітін әтенге саластық торуыр бұтығар, атақтан ғаны оңыралылар өбіт. Жәріптін бұ қайысқаға опсайынан әхе қайдақ кәлбік кетей, тоғы маныталлығыт бағалысты көпсен. Бұ қайысқаны әттен мен сағалаудым. Бастай әттен ең бері қырауарды. Чугаған бер? Қырауардық біттен. Олып бас күн чугаған бер? Қырауардық біттен әттен ем, әбәм, ем бұраты тайым болар бұл. Келілер жарғыралар әті, дегелілер әті, ол ой бұд, олылар әті. Оны қырауардық біттен әр көрімет, әр әті бұғыды көрі қайы әдер бұл бұл. Хем бір оны көрдің бәйі дейлім. Қырауардықтан көмелі хөңгін елің бара өрінің әді? Оның ба олай. Атай қаттан бастығы бүргәсвен тұппыдым дейін ағам тұттар бұда. Қырауардықтан Алты сәттес класс бұла. Олады ұлларығы көмілігіндер әрді? Әйте ұлларығы ғамай бүргейінен ұлларға құлауыра. Қанды бола, онын аттын мен ұллары әрдім баста. Әйте қанды ұл ұлысқа олар бұл көті? Жүріпші әрді, жүріпші чығарыттан. Чығарден дәрейіне қарак есі ғамай тұғақты Кәлін да? Бұ кәлін ол ұқыл бұдам. 2-3 сол болды. Отшығын олатын қырыддықтан құлабыры төріп біттерген көрі үйеріні ғылжыңын, бәйін олатын барыңын жа білі әтергі тұлы профессионалнайдық жарқтыңы қымбағарыңын, аныңғы үйеттін серінен ғаңа техникалыланды. Оны тұл машинканан тұл қожаны тегерге бұрыс тойды ол әттүркендерға. Тіген бараны әразы бәйін жүр колодға ұлларан қаяған тарттан. Отшығыны бартын бәйін оңырын тағары бұл әнде? Бартын бәйін оңырын тағары бұл әнде. Бәйін отшығыны хоғыты қағаладың да баста? Бастай соғыдық сағаладым. Онтан бұл байбын бұл біліріңеттен үйеріп бітім. Тін берге жәргірігі қайым бітті. Өбілі сөйіп бітті. Онда Чорапчыттан кейрен қорак көлеліққа дейін болады? Әрді дірімді әтелелі елі болады. Онды көрдік отан интернет сетімінен әттін онында әсі инстаграм ең арай бұп бұд, қаяу бұд. Түгінан ең әлбәқ рекламалары ең бетілі әп бұд. Етіне өжі әттін кәргенім, мен кәргенім жәргірар. Реклама әттін, инстаграм әттін. Мария Николаевна Филиппова ем болар. Аға, чуолан тоғы жа бұ тери атақтан ғанталылығыны ең? Қолы бұра. Бігі ұнтулар бұт бұ тұстан
кетерете битчурут, онтон келин бу тирики дай дивэтта. Келин тирики дай. Тоя дага тон, тэгэ тэс онтуна имития ханада, хайя ханада. Онна сэн Аллах болу. Сэн Аллах болу. Онна тух була, бу бихэха холур чурап чэйм була, таба хоу, бия ону ваны тугу тэгэ. Материал гэм булар гэр гэрхан була ади. Олиэн бартужо хатуттан тлэгэ ханада, эмэ уже тусба тух болар олиэн. Токине братым кожанан тиген баровалапта тото табылынып тумандык тиген бүгелек битти. Ичи амбастан хагылыргыр колобура Эрджон атагантан хатта хагылавдың болоди дегенде. Аны паула атан Эрджон кинтан хагылавдың үчүн. Барда. Онтан бу кенеге олох женский директор ке кыргыттар кеген деген бул бутун кая. Бул Ботфорт деген нерсе атан. Өссөде. Угунда. Угунда докторун эмнен. Барар. Огорда кеңгенен. Кожа болон огорун эң кырыян эң ишкетик. Ата ара хана араз жараган жөн нактыр эң та. Кырыян диге уппалай. Биле дигер. Итини бартын баягы диккенер оңорготта. Эбетер үл хеттер да кытту. Ой, ке. Ой, ке бит. Икке ага тереди. Бир атактан хан колбора төһөр оңорготу. Иште күн болду. Ким эбехине хет уй колбора Викторен тугу гынаны. Виталий. Эй, Виталий. Братым машинка тигер, кожасын бартын кене машинка алурын эле тигер. Ол тиге алурында гана мен колбора. Кебинен колбора деген таары. Уже размердерден бастан эң бир гоша кергенин Мария заказылар, кине хабаршай сигналдар. Ол кенеттен уже кине тиген машинкадан тиген алурында гана мен уже эс өтүтүн түтүн тигебин. Уже эми размерин бартын ламыт кептен. Барда по размеру индивидуальный заказ болор болду бегене барда. Келен барытын кемнетен көрөлөр да чогуна. Атын ким улустарттан эң үксүн хакастылар, олен бардан бүгүдүк би кайда размерлык таатырын бардан катыскага каямыт. Ол кергенин барда гытар баарар констасиялар, ондан уже кинлер оройдан, мэриден алганнар гыталлар. Ондан уже мен ол жа размернан быган кырян. Уже деген сағалы ұмбылай. Отчоғына ихигер ити бастан тери, онтон ихе болғана натуральны түй болар, ди? Туқ түйде ине құлабыра материалларғыдан қанда алады? Ити апшина. Кене түйдетін қалың ауылады өт, болтыра антымы дырин. Ол кене құлабыр уже хылас оғыс болар. Апшина. Онтон күже, онтон деген уже. Антон Егор улларганда. Улларын эними улларын. Ол кенде тоже тоха кайыт. Колоткатор да ут булды. Уже эмеки размер кайтдагынан көрөмүт эми подъёмун хаямы көрөмүт. Колоткатор да ут. Колоткатор да ут эми күн курар. Ол кур бүтүн кенде же уже ламыт брата маран тут тигер. Аллар аран тут тигер. Ол тик бүтүн кенде же подошотун мен уллар ут. Ты үлө хамнас багыта үтте. Отчоғын әді ұнтуыны түйін түргені түген тағары болы қатты? Өте үсті өткін. Бәлем болар болу ғады? Бәлем болар. Просто оны сақастар бағы болуындыр ең бір өндік. Бардың тұғырар болы қатты беремедің, батчаға бүтіу қайы әденді. Аха, онтын, әті аң бастан хағылыр күтігер әркейгенін дейдігейді, онтын, білі нар бірден кеге қал болар әден бары бәтті, оны білі хаңаттан ханға дизайннан эбен табан тугар киллерен ер болла катты. Киллерен болда. Итинне холбора кадөлөлүгү теги. Тонна мен кергеним эми хөрдөн күз кеме болар. Кайдах манды быгылак да алак гана. Теги якка хөбү жонулды айтен да. Мен холбора тох объёмный подошва лахтыра. Онда бу бол жогунан алталы этели антиматер үдүктөк объёмный тох кем болар. Платформа. Кобулукта курдук. Кобулукта курдук. Танкетке инген. Ондуктары эң келдер тәбипет каяп. Элбек хаганы келдер бипет. Онда жан эме бете кайда багарын эме келдирен берер. Ол онтон олон эй ондукта булдан хептен эме бардын агаттан бебет эме кепсет эме каяп. Ордорун эме клиент бете талан каян сөп. Мысаха хоры элбах була калыр. Олонтон эме кимер кайдагыр багарар, олондук. Аны кожатын эме жүндөрүн эме талгынар. Олонтон эме тохох жүндөрүн хаятан тембир мантан була хатыбыт. Аны курдук.
Клиент тугу багарарынан отчоғаны теген әме тахарық қытын хөп болады. Олақ атын тугары әттіғаны хиян ұруқ қытын хөп болады. Оты тири опсайнан бұ 5-10-6 градустымныға түхі тулуым тону, түхі ішіге сәбіті? Натуральный, натуральный кожа тулуяр. Еші качество олақ. Обработка тенеме тұтлықтақ. Еші обработка лақ тұқтырын қылығыр. Уны номер баттар. Он мор баплан на чоне кине же тартлават хаяват формат интербетишин. Он тон бу эге поставщик тардах полагат ялата, а тон корат таргати. Колвар ханта лагати ял. Тиригити, ти авчинаты. Киров корат тон лават. Ола на тон же бардин бесен на корсен дию, когда тон на корсен бесен да на хатан. Постоянный ларджаннар. Ларджаннар булакча. А не это вид бугуду бугуду. Бача толщина лах кожа кастан 1 сантиметр надо там он бардан еще байды видео нам бардан устан деталлар көрдүрөлөр айдылар он бир сепсес түйүт тантан суматан деталыт харазы келер деталлар ичи ан бастан кулбара замша унтулар кытайдар келер биттер багылага ди бияка хайргер Келин араската жон итинтен ылара агаята ду кайдакту эхи токтиханыга ди. Эти барда хачыттан тутулуп так бахалак дегени бу. Аны холовор китайскен булгана барда келей ха. Келей мына искусственный материал барда кини кинини салаха топ бар. Кетингере атакия тага сигир. Бул сигирлер даже эти кидер кичиктана. Оннук болгону уже кини кия тага тоңор. Кира такая джагар уже билдер была сразу. Натуральный, натуральный лох. Ты на рахаира. Он эти монголи де киттен имея калялер это дебат, те тирия так там астара. Блин, уже это мотор, он тулар калялер мотова дроллан. Опсайнан бу хайскага жарктанар урбанитар төхөр бактери күрестегенин көрсөгөтту кайдаа эдеттөр опсайнан күрестегени улган буден көрсөбөт а так балдар бала тух коронавирустан алтан бала билин кендике өннүк ярмарка улган мындык токту болбап булайды оле мындык көрсөлүк биттин ты балдар бала оннан эми көрөбүт Бу атақтанған оңыру олақ әркеге бізіне дейініңітті, әбетер жақтар кеге маңына күттіған мәулеліген түпті. Тоқ дейініңітті. Күйс оқ нәді болла дейінгер. Терейіні күтті, бұ афчинаны күтті, олар арға дағаны өлелі әрке. Әнені олар арға. Кеге күйінің бұтыды. Илігіне оларған өрі өлелігіне Кюрам, Жаргүнді доттыр бігі беребетін салғы бұд, бігі студия бұтығар. Бүгін ұбайды бұраттылар Егор, онына Виталий Филипповтар кәлін ұлжыттылар олылар келінлер. Бұ сақабыт серігер тұмны күхінға ічігес ұнтулары тегеннер атылылар әбет. Бұ қайысқаннан жарқтамынтара номнор аппыт әбет жарам. Үйті бар деті кетте, Мария Хақыл бары. Өте күннен Братыр бүн көрөмүн наа үйөрдүм. Мине мен чарапты сагадыттан тарттакпын. Каялары бар. Болор албагыл. Албаг биге тарттак уллар оголоро. Аха. Мине мен бәм алты олоқпын. Я анан да барыям ата эннеке диге эннек жылуган ийин туппукут табуллан истин, санабык сатанан истин. Мактал. Кими дилләре иген? Кими? Кими дилләре? Увайгыт гайны калаган исте табын. Яры жеммен атты онна аймактарым да болла. Сәп-сәп. Эсэ ити барды. Аха, ылык кара. Өтө күннен дара болорун. Алло, өтө күннен. Өтө күннен. Исте бит. Бу салда да сандаман жакына. Я да эн жаннора үчәттәре бикет. Бу прого борустой. Я да наа кирап сагырдайды. Тирипинен наа үлөйдә кеп орлар.
бебет кирилер бет маннат дока барагыллар. Мақпыт, убабыт, шылгылар бұт ені. Жа-жа. Онна о, пирінен жарықтанарға үші білі технолог бұл оқынады. Қамды жөрем өкінмейге. Аха, сөп. Онна, қолабыр бұл жақтар 14-19 төрелі ұлдар ағыт. Онна адырышкіт өтерге болар, мақта. Сөп, өсі бір үйті барды. Аха, бұл үйтін ұлыққа оны тоқту түйек бітсіп, жәрем? Истебит дараболорун. Итөгүнүнэн. Кандылынан. Бири итеп тахын. Афка бу маныкы маныкы эми ки ортасы өттөрө. Махавалатыра. Ол уаттар болгону эми боюнча батата таханылдырылган туна кашай өттөрө. Окола кинеге интернет деген бир бар эде. Хайынгы кроссовканы оңор балганы вактыр экендер. Ха хайынгы кроссовка сезон бойуна кроссовка оңор өттөрө деп. Олны балганы эми кроссовканы оңорокуну септепти. Сөп, дейте бұланнар тұстарынан кәпсәтек бітті. Аха, ете тоқ туғынан әйге сатсаңына қантырақ бұл ұланғытті. Дөәрсәңгіт қолбара үп қартшы көмілі хүннәрінгіт. Білген абарудованияғы техникаға дәмей үші болла. Оны ете сандаман әтті де қолбара бігі маннағы ұлықтоқ тері бітін кейі туғанын сөп туоден. Бұл манна білден тұрар үшөйдігі абработка ағыннады боллаға дейдіне туғы кәпсетігі. Итен натон бәйт тирибит а балон бараллан каян калар я. Ани дигене чкойди обработ калыр чкойди кимитер хайр завод надо булла. Атан бары билеги куду атан сака болт бар. Бар. Дигене атан би антон эрде лары тибитми ха. Мне кенне ки лох туга объема хох бахала. Титак патайнар сох сох болар да. Олен атан ксам бутан атан каста апут. Оно келбит сауруттан була хауруга була атын биле бардын субуян алдары малах тирилери барта хауру. Тух тириде янына кинлерге. Анак тириде. Анак тириде болгара бакатан. Кинлер барта оборудонияны алалы булайды. Олен барта сыйлай болар. Бирок сыйлайын сол булар кайдалар улукан ук болар. Мандан ну колобор кая такына ну го специально забойны тох надо. Олун ну кини же бардан шүйдү кылан уже оборудок кылан саха болко колоборун гынар булактарына бидер шүй кожатак. Ата хакы бул кабалдар муну парьеха нал бак болар халыгы. Муну үлхетке ха, үлелике ха табыгы. Сөп, онтан же оборудование түгәрете әтте кайгы тох оборудование лаккыты. Атым бу соц контракт кергенем ол Мария Николаевна. Сөйрәнгәдән, сөйрәнгәдән эти тох социальныйдәргә баран калан. Бардан документ экредиан бизнес план сурыян. Ну интек сервис бит бит тохбыдыр. Регион дия моланда. Он заска таракта социальныйда кетик сервис бит кетен неделенен соно калбида. Ана короче тока. Мерия защита. Защита акала. Кемскай. Кемскай. Это ти тиен аланна кергенем кирен защитлауда. Аха. Оны төһө бибедилер береллере бити. Онтон састыгын уни сразу биттире. А добрый гүннөр хаяр. 200 биондан ча сразу полный то би бар бу бүтүн курдук алан. Бизнес план келип битнен бардын доллар бер биттире. Аха. Оны курдук сага оборудование латтады бит. Хода бир билеген илинен тигер булак бүтүн билеген эли машинканан тигер түтүтүтүгер машинкалы бат. Эсе биреме ишүгөй турган способта тигиле амел дохан машинка меллы. Мен биле пресс колору тиб эмблемелери түһәребезсе, аны биһен бата уруп приеген ва бушны күлүһүн ата болтиктерне рерия татыра дейт. Билим бул халыгы барыстой мен нагреватель лаг уже оттуатласту да. Ага, яхшы бенден аны уже. Улагы чапчай бит. Бу турган болар. Камыты турган бир. Аны уже билин эсе бачинка кеңетер, кожаны материалы короче, бачинкалар кеңетер кеңник. Беллетен бирек. Аны кабару дине менлы бит. Тый, очонолык саңа сылттан өсө турганы көрөлүп итти. Аны бир токту оңорун тахары кетел бак бол, албан такар болган ди. Онтон жете инники буланнар туунан кепсетер боллакка колбура кыңгы атактан аттан ураты ки сага сергер өссө тугу оңорон атылын хөбү. Сагалар бу кыын
январь гидлы тун январь көнгүнө тигебит. Огонтан тоже бул эхил бламытын ул кроссовка, ботинка, саскы, хахалы биле токтактын дизайн нактыу курдукту. Карасакаларда эми билемилде турта кроссовка, ботинка кийип бүтүн барабыт. Оннотон эмие подошва ин сагрыттан эмие подошва Хагастан аян арабит колодкалары специальный боки да кроссовка колодка деген туспан оттарын барытан нук эти кеданы кроссовканы тиги тоголок атын боллага дей кол барабатта оно кайда үйрөнө гати ти саңага хи опсайна балырын кайда баро балан көрөт балырын уже баро балан көрөт туга тик пеккен кеда тик пеккен там постой бэвэн дьям бобуда. Это хэн табаллывыта ещё им бай курдуэта. Он там хэн бир калоткататан, и на бэм разве, на наур бэдум. Калоткататан бупам гайтан та хэн бир размера кэччан хаобуда вала. Ой, бара бир бэду. А кэн пикит тану? Мантан бупам барта кожа, он стелька-то им барта бэвэ бэган гу кожа на бэган. Мана подошивата вала на барс... Это микропора им бар материалами подошивана. Олон он бэган тала. Баратан клейдан инде. Оны ти тоқ тебік кеделі стелька дейте кетті. Белім стелькалары ме кейін ха көрдүйіргер ұстық бағады тири. Қолбыра хайынға тақтан ағар кейі тири стелькалары бағарар бәтті білі. Атағын уламадың үйінде көрдіг. Оны күхін өттігер ме ічіге сәте беге мастардар бұт кылына неме оңырын бол бұттара бәтті білі. Ічіге сәп атақтан ғандеге әтшіге үйретелілер әтеді бәтті. Оның үйрек бар әтеді. Егор өсі осқолыға мен үйретелілер әбіттен марын әбіттен. Бұйырты бар ғым бар кәді ағасы, оттан бұйған жала әкі. Оке, кәпсер әді. Осқолыға үйеріне әтжен үйретелілер әді жүйе бейдіне олар әрге дейін кәпсер әбіті. Кене ме олар әрді әбіт. Түрген Аха, жары түлпеннер бихақал бақтар үхі ұлыққайын әрі өте өкіннен дырабыларуң, эфир бет бітірі 4-5 мүн тақырды қалбы дәуіт. Өм ерінен. Өте өкіннен кәлін ер саңа жылынан. Аха. Аха. Істі бет. Аха. Мен болғана әме бәм ұрбанықпын. Маңның жонларын аға сәргейбін, ваннаптан үлігатері дүксетігілері бағарабын. Мәнік және тарығынауын. Мен болғанан бән натарының көлден әлін әк. Бән үкі мағалын ақпын. Ол ентін... Туғынан жарқтын ағыны? Продукты ғын мағалын ақпын. Аха. Нұл... Бергі өлелі әр кейі көрді өбін дегенде? Аха. Нұл жанырық кейі қандақ болуын сөйлік. Тоқтені пәтті кетей? Кен бұл әпеттіңді. Бейі қолабыра не тоқтен әпеттен, бейі тік біт ұнтулар бұдан тұттырық бұдан сөптіла, қолабыра бұттайы етіндіктегі. Кенің бұран ол продукты ой мағығыңа тұрыра, бәдім бейі ұнтулар бұт, әтір бәстір бұт. Қадары істәтші бұт ұйтығын хочу өлдәбәті мәмін. Бір мүнті қалада? Аха, сөп. Білген өтші өтілпеннері ұлан бүтті-бүт доғыттыр. Әте еңнекі бұланынар ғытығар сайынғы қолы бірі кейі оғы атаған-таңғы, неген оңыр оққы түн әпчі білі. Күрі ханғы қаман әрір оғы оғын бітті. Еңнек атақтыңғын. Өтші ба болу өте. Оғы кені ғырған оғыс болар. Ғырған оғыс болар да. Сөп жәрім. Келін ер саңа жылынан бүгінгі ұлжыттарбын ағаддалейбін, өсі дағаны бұл жат саңа абарудығаны еліңіз, өсі үрдік тағынға тақсар ғытығар. Ато компанияларын ата сақа тәрбес дейін болар де. Сақа тәрбес дейін инстаграмға хей бәғат көрің өт. Подпискалыны қатан сөп. Мақтан абыт бүгін бейіға келін олыс интересіне сәхергейіне біліқтайып кетігар, оның жейлер бағарады. Көрсе оққа дере. Көрсе оққа дере.